Hermanos, el día de hoy es hora de recordar una película que estoy seguro de que muchos de ustedes habrán visto en su infancia, así que comencemos. ¡Al toque, perra! Esta película nos cuenta la historia de un chico bondadoso llamado John, el cual tiene un gato anaranjado llamado Garfield, que es la mascota más rompehuevos del mundo. ¿Cómo? Y digo que es un rompepelotas porque es un completo desgraciado, ya que despierta a la fuerza a su amo para que le dé de desayunar. No deja a John que se bañe tranquilo, obliga a su dueño a comer de su tazón de gato y es tan desgraciado que se toma él solo la lechita del desayuno. ¡Aguanta! Luego de sus travesuras, el presumido gato siempre vuelve de lo más tranquilo a la casa y apoya su trasero en el sillón para ver televisión. En eso, John llega del supermercado, entonces Garfield va a recibirlo para lanzarse desesperado sobre las cajas de lasaña que compró, ya que es su plato preferido, tanto así que el glotón felino se come todos los paquetes de pastas y John debe llevarlo a la veterinaria para que lo examine. Aunque, a decir verdad, este ñoñazo, además de preocuparse por su mascota, lleva a Garfield al médico para poder ver a Liz, la sensual doctora que atiende en la veterinaria de la cual está enamorado desde hace tiempo. Jamón chingón, jamón del bueno. Conversando con ella, él intenta declararle su amor, pero la médica lo interrumpe para pedirle que adopte a un dulce perrito sin hogar llamado Odie, por lo que John, para quedar bien con Liz, acepta al pequeño milaneso, logrando que ella se conmueva con su gesto y lo invite a salir. Espera, ¿me estás invitando a salir? Eres grande, Drake. Por su parte, Garfield, al ver al perro, estalla de celos y busca deshacerse del simpaticón perruno. Sin embargo, todos sus intentos fracasan y él mismo acaba cayendo en las trampas que le pone, como cuando quiere dejar atrapado a Odie en un balde y es él quien termina con el tacho en la cabeza. Para colmo, John se encariña cada vez más con el tierno milaneso, pues al fin tiene una mascota que juega con él, que lo respeta, que le hace caso, que lo quiere como él realmente se merece, todo lo contrario al perezoso gordinflón de Garfield. ¡Eso es verdad! Eso es verdad. Eso es verdad. De este modo, el anaranjado panzón continúa con sus planes para librarse de Odie, aun cuando el cariñoso perruno trata constantemente de acercarse a él para jugar juntos. Este mundo no es para alguien tan bello como tú. Por otro lado, conocemos a un frutillita calvo que tiene un programa de televisión sobre animales junto a su gato. Terminado el show, vemos que el calvo presentador es en realidad un desgraciado oportunista que solo utiliza los animales para su programa, dado que en verdad los odia a todos y en especial a su mascota porque es alérgico a los gatos. Encima, el infeliz tiene un gran resentimiento hacia su hermano, pues siempre estuvo celoso de él por ser un prestigioso conductor de noticias. Por tal razón, lo único que desea es superarlo. De vuelta con Garfield, él, viendo que John se puso de novio con Liz y llevarían a Odie a su cita, se sube a escondidas a la camioneta de la doctora para que no lo hagan a un lado. Así, ellos llegan a una exposición canina en la que Liz junto con el calvo de la tele son jurados en una competencia de talentos, donde el pequeño Odie participa bailando una coreografía que le copió a Garfield. Tal es la destreza del juguetón milaneso que termina ganando el concurso y deja al público tan impresionado que el pelón presentador aprovecha para tratar de convencer a John de que lo lleve a su programa. A todo esto, Garfield se pierde por el lugar y es perseguido por varios perros de la exposición, causando un gran desmadre en el evento. Por fortuna, el barrigón felino consigue escapar y regresa a la casa sujetándose en la camioneta de Liz, jurando que nunca más saldría de su vecindario.
Al regresar a la casa, el gato panzón se pone más furioso al darse cuenta que ya no es el centro de atención, y cuando sigue avanzando, arroja una pelotita de Odie con tanta mala suerte que esta provoca una reacción en cadena que desordena la sala de la casa. Al observar semejante lío, John se recalienta con Garfield y lo obliga a dormir afuera, por lo que Odie, apiadándose de él, va a consolarlo, pero el envidioso gato aprovecha el momento para dejar al bonachón milaneso fuera de la casa. Es un basura, es un basura. Qué olor a cloaca desprende, es un basura. En ese instante una moto pasa por la calle, así que el torpe perruno la sigue para ladrarle y acaba perdido en la ciudad, siendo recogido por una anciana buena onda que se lo lleva a su hogar. En la mañana, John descubre que el milaneso no está, por eso le avisa a Liz para ir juntos a buscarlo. Mientras que Garfield es acusado por las mascotas del barrio por la desaparición de Odie, ya que los gatos del vecino vieron cómo lo dejó fuera de la casa la noche anterior. El panzón intenta explicarles que él no quería que el perruno huyera, sino jugarle una simple broma. Sin embargo, las mascotas no le creen nada y se enojan con él. Tras ello, el vanidoso gato se pone a ver televisión y observa a Odie realizando trucos en el programa del calvo presentador, porque resulta que el muy granuja se enteró de la desaparición del milaneso por un cartel que colocó la anciana. Entonces, creyendo que sería ideal para su show televisivo, fue a buscarlo a la casa de la viejarda haciéndose pasar por su dueño. Durante la transmisión, Garfield se entera que el malvado pelón se marcharía de la ciudad con el milaneso para participar de un programa mucho más importante, con la intención de obtener el reconocimiento que tanto busca para volverse más exitoso que su hermano. Arrepentido de sus actos, el obeso felino se anima a salir de su vecindario y se dirige rumbo a la ciudad para rescatar a Odie del pelón. Cuando el mequetrefe de John retorna a la casa, nota que ahora desaparecieron sus dos mascotas y nuevamente llama a Liz para que lo ayude a localizarlos. En tanto, Garfield deambula muy asustado por la ciudad, ya que al conocer solo las calles de su barrio no sabe qué hacer. Encima de Malés, el barrigón es rodeado por una manada de ratas que quieren devorarlo, aunque justo aparece un ratatouille amigo suyo que antes vivía en su vecindario y lo salva de ser mordisqueado por los apestosos roedores. A su vez, el diminuto ratón lo lleva hasta el canal de televisión donde trabaja el villano pelón y Garfield se infiltra en el edificio por los ductos de ventilación hasta una habitación en la que se encuentra a Odie encerrado en una jaula. Ahí Garfield se disculpa con el milaneso e intenta liberarlo, pero en ese momento entra el calvo presentador, por lo que al regordete felino no le queda más remedio que ocultarse detrás de una pared. Desde aquí, Garfield observa cómo el malvado conductor coloca un collar de electrochoques en el cuello de Odie, con el cual lo obliga a realizar sus trucos caninos. Luego, el pelón con su asistente se llevan al perruno del cuarto y toman un taxi para ir al terminal de trenes. Desesperado, el gato panzón se apura para seguirlos, pero en el camino es capturado por un oficial de control animal que lo mete en la perrera. Por su parte, John junto con Liz observan uno de los afiches que puso la anciana para hallar al dueño de Odie y van hasta la casa de la abuelita donde se enteran que el pelón se llevó a su mascota. Por tal motivo van a buscarlo al canal de televisión y descubren por un guardia de seguridad que el canalla presentador se marchó a la estación de tren. En la perrera, Garfield se topa con el ex gato del calvo y le cuenta a la abandonada mascota que él quiere rescatar a su amigo Odie de las cochinas garras del calvo desgraciado. Al oír esto, los demás animales se conmueven con su historia porque no pueden creer que un gato arriesgue su vida para salvar a un perro.
Entonces, la antigua mascota del pelón, viendo la tristeza de Garfield y la oportunidad de vengarse de su ex dueño, aprovecha que una familia viene para adoptarlo y libera a todos los animales de sus celdas. Gracias a ello, Garfield huye del refugio y llega a la estación de trenes en la que ve al desgraciado calvo irse con Odie. Para detenerlo, el panzón felino entra a la cabina de control y toca distintos botones, logrando casualmente que los trenes frenen y regresen hacia la terminal. ¡Ay, por todos los cielos! Una vez hecho esto, él se sube al balón de carga y saca a su querido amigo de la jaula para después darle un emotivo abrazo con el que le demuestra su verdadero cariño. Es inútil, quiero llorar, pero soy muy macho. Sin embargo, cuando están por huir, el pelón se los impide y atrapa otra vez a Odie. Pero sus planes valen verga porque aparecen todos los animales de la perrera, quienes, tomando el ejemplo de Garfield y Odie, superan sus diferencias y se unen para vencer al villano presentador, dejándolo inconsciente con el collar de electrochoques. Tantos idiomas y nomás aprendes a vergazos. Posteriormente, John junto con Liz también llegan al lugar y se reencuentran al fin con sus queridas mascotas. ¡Súper! Más tarde, vemos que el pelón es arrestado por la policía y para su desgracia la noticia es difundida en el noticiero de su hermano, siendo vista por todo el mundo, entre ellos los animalitos vecinos de Garfield, quienes enterados de la situación reciben al anaranjado panzón como un verdadero héroe. De esta manera, la película termina con Garfield de vuelta en su hogar, junto a John y su nueva familia, para seguir haciendo travesuras y bailando como solo él sabe. Bueno hermanos, espero que les haya gustado el video. Si es así, por favor no se olviden de dejarme un positivo. Un saludo para Cristian, para Cocina Latino Humilde y para Eugene Star. Muchas gracias por ser los primeros en comentar mi anterior video.